Español fabuloso. Bajkowy hiszpański. Bienvenidos. Vitaice. Chile. Chile. Cuento, el zorro y la perdiz. Powieść o liście i kuropatwie. Wokabulario. Słownictwo. Un zorro. Felis. Una perdiz. Kuropatwa zwyczajna. Un hilgero. Szczygieł. Un ruiseñor. Słowik. Un gallo. Cogut. Una boca. Usta. Una voz. Guas. Un oído. Ujo. Una novia. Machuchona. Un huevo. Yaiko. Una gema. Jutko una cicatriz, blizna, un premio, nagroda, un vestido, sukienka, unas joyas, Bijuteria unos zapatos de tacón, butina obcasie un hilo, nici, una aguja. Igua, lindo, ładny, enfadada, zły, Horrible okropny, satisfecha, zadowolona, asustado, przerażony, generosa, hojna. amable, miwa cantar, śpiewać comer, Jeść. coser, Krzyć. gritar, Krzyczeć. pedir ayuda, prosić El zorro y la perdiz. Cuento mapuche del agradecimiento. Lisi Potva, mapuche o Cuentan los más ancianos del pueblo mapuche una historia increíble. Había una vez un zorro muy lindo, pero con una boca muy grande y una voz horrible. Como el zorro cantaba muy mal, no podía encontrar novia. Y claro, él no quería vivir toda su vida solo. Así que, desesperado, buscaba una solución. ¿Cómo puedo cantar mejor? Se preguntaba. El zorro probó de todo, practicó, observó a los jilgueros para aprender de ellos. Tomó muchas yemas de huevo para aclarar la voz, pero no había manera. Y ya, desesperado, decidió pedir ayuda. Pero, ¿quién podría hacerlo cantar bien? ¿El estirado ruiseñor? ¿El impetuoso gallo? Después de mucho pensar, encontró la solución. La perdiz. Todos los habitantes de aquel lugar Sabían que la perdiz era generosa y amable y además cantaba muy bien. Así que sin pensarlo dos veces, fue a casa de la perdiz moteada. Ella al verlo se asustó, pero enseguida se compadeció de él. Amiga Perdiz, tiene que ayudarme. Estoy desesperado. ¿Pero qué puedo hacer yo? Necesito cantar bien. Si no lo hago, no encontraré novia. Mmm, pensó la Perdiz. Bueno, lo que veo... ¿Es que tienes la boca demasiado grande? Para cantar bien necesitas una boca más pequeña. ¿No te has fijado nunca en que los animales que mejor cantan tienen la boca pequeña? Es verdad, dijo el zorro. ¿Pero qué puedo hacer? Tranquilo, que tengo la solución, pero antes. ¿Qué me darás a cambio? Porque, claro, es un trabajo que necesita un premio. No te preocupes, Perdiz, que si tú me ayudas a cantar bien. Te daré todo lo que me pidas. Lindos vestidos, joyas, zapatos de tacón. Ah, pues me parece bien. Todo eso me gusta. Espera aquí, que enseguida vuelvo. La perdiz regresó con hilo y aguja. Y el zorro tenía miedo. Pero perdiz, ¿qué vas a hacer? No tengas miedo, que solo te dolerá. Necesitamos hacer la boca un poco más pequeña. Y diciendo esto, la perdiz empezó a coser la boca del zorro por ambos lados. Al zorro le dolió, claro, pero cuando la perdiz terminó de coser, de pronto se dio cuenta de que al cantar su voz era mucho más bonita. Al fin podía encontrar novia. Gracias, perdiz. Me voy enseguida a buscar novia, dijo el zorro. ¿No crees que al zorro se le ha olvidado algo importantísimo? Espera, zorro. ¿Qué hay de mi premio? Premio. ¿Qué materialista eres, Perdiz? Deberías alegrarte por mí. Y ten cuidado, que aún sigo siendo un zorro. Y aún con la boca más pequeña, te puedo comer. La perdiz, muy enfadada, salió volando. Y el zorro, contento, se fue a su casa. Y como estaba cansado, se echó a dormir. Pasaba por allí la perdiz y al ver al zorro durmiendo, se le ocurrió la manera de vengarse de él. Se acercó hasta su oído y le gritó lo más alto que pudo. El zorro asustado dio un brinco y abrió todo lo que pudo la boca para gritar. Cuando abrió la boca, se soltaron todos los puntos, y la boca se rajó aún más, quedando más grande que antes. La perdiz se fue de allí satisfecha. El zorro ahora tenía su lección. La cicatriz que tenía le hacía parecer con una boca mucho más grande y jamás podría cantar bien. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Un viaje fabuloso. Baikouwe hispanski. Nos vemos en Uruguay. Widzimy się w Uruguay. Adiós, papá. Pa.